Odontólogo, ¿ves de esto? Desgastes dentales, característica de bruxismo. Pero bruxismo no es solo eso. El bruxismo tiene varios signos y síntomas y varios tipos, como el bruxismo relacionado al café, al vino, bruxismo relacionado al refluxo, medicamentos como antidepresivos. ¿Conoces y estás realmente al día sobre el bruxismo? Puedo ayudarte. Soy André, soy profesor e investigador en la Universidad de París, en Francia, y estoy haciendo una clase gratuita y online sobre el bruxismo y férulas oclusales. Inscríbase y pase a formar parte del entrenamiento.